SBC i prezant progranm parti politik pour sa mwan. Progranm i prodwi par bann parti politik e i pou pas dan sa bann lord swivan: One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS. Premye progranm i par One Seychelles, OS. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar. Ozordi, avan nou konmanse lo bann tenm lokal, mon ti a kontan, de lapar One Seychelles, pour nou osi pran sa lokazyon pour swet lafanmir Sheikh Khalifa e pep United Arab Emirates nou senser kondoleans pour lanmor Msye Khalifa. E nou ti a kontan osi, dan menm loptik, swet le nouvo Sheikh ki'n pran labar tou de bon. Msye Khalifa ki'n ale, in en gran zanmi Sesel, in fer bokou pour Sesel, e nou ti a kontan ki son sikseser i kontinyen lo sa larout. Nou ti a osi kontan, la ki nou Sesel, nou'n ariv 13enm, nou'n mont bokou lo lendikater Press Freedom, 13enm dan lemonn, nou ti a kontan pas nou kondoleans avek lafanmir sa zournalis 51 an, Shireen Abu Akleh, ki in the line of duty, dan ki pe travay, ti ganny en kout bal dan son latet, dan teritwar Jenin. Lenvestigasyon, son rezilta, nou ava espere, me nou pas kondoleans avek sa zournalis ek son fanmir ki ti pe fer son travay. E i malere pour tou zournalis ki sa, an 2022, ki sa i ankor pe arive. I annan ki pe apel li en lasasina. I vreman malere ki i ankor pe arive. Lo kote lokal, i annan bokou pour nou pas lo la tanto. Me parey zot konnen, nou letan i limite. Alors, nou pou sey pas lo bann ki nou krwar i priyorite. Premye ki mon pou al lo la ozordi, ki mon'n deza koz lo la, se pri lavi. Pri lavi pe vin entolerab. I vre ki nou vwar STC pe sey dir, pour dir avek STC nou touzour benefisye. Enn de pri in desann, e parey nou war avek sa advert avek Joseph Sinon, pri disik e pri delwil in monte. E parey dir, parfwa, pa toultan, avek STC ki nou benefisye. E i lo bann komodite esansyel ki nou vwar serten pri pe monte. Pri in defons plafon. Lapey travayer Seselwa in reste statik. Vedir nou pouvwar dacha, nou abilite pour aste komisyon in tonbe. Ler nou get Joseph Sinon avek Verna dan sa advert STC, savedir si zot ti abitye aste de sak, ozordi petet zot a ganny en sak edmi, si pa zis en sak. E STC, li, lo sa 14 komodite esansyel, I annan, parey Joseph Sinon i dir dan sipermarket, be get sa pri delwil, in monte. Get sa pri disik, mannyer in monte, in monte. Pri bef in desann. Alors, sa bef ou a bwi si ou pa aste delwil. Lesansyel, nou One Seychelles, nou pe dir ki dan sa mwens ki 100 000 nou ki viv dan paradi Sesel, si i annan en zanfan, en fanmir ki pa manze aswar akoz son paran napa larzan pour aste sa komisyon de baz, be nou pa pe fer, nou gouvernman pa pe fer en bon travay. Letan nou fini koz lo sa pri lavi ki pe defons plafon, lo sa saler ki statik, lo bann posib konsekans, nou pa bezwen get lwen. Nou get la, Sri Lanka. Nou gete ki pe arive. Nou konmans mezir li avek krim ki pe ogmante dan nou pei. Nou pe vwar konmansman en dezord, an rezilta, lavi vin pli dir e pli pir. Sa amannman ki gouvernman pe sey fer pour donn larme sa abilite pour li vin fer travay lapolis, pour li mont lo semen, pour li vin met lord ek lape ki travay lapolis, i enn bann desizyon ki posibleman pe antisip sa ki nou pe vwar Sri Lanka. E i pa en bon desizyon. Landrwa larme i dan barak e i sorti dan ka i annan en leta dirzans ki komandan an sef e prezidan pei i a son diskresyon, e son diskresyon tousel pour li deklare kan i annan en leta dirzans pour li kapab kriy larme pour vin donn en koudmen lapolis. Me larme lo semen pour vin fer travay toulezour lapolis, nou dan One Seychelles, nou pa rekomande e nou dir ki zot devret rekonsider sa. Letan nou la, size larme, size lapolis, sa pran letan pour nou gete ki pe arive avek nou sitiasyon dan zidisyer. Nou zidisyer, nou annan en presedans ki pe ganny kree, ki'n ganny kree, ki pe trakas nou. E sa, se lakour, en lapel dan lakour dapel. Progre ki'n arive lo la depi ler mon'n diskit lo la dernyen ler, se ki ozordi mon'n war en lavertisman kot pe in advertiz pour nou ganny bann ziz. Trwa nouvo ziz pour kout nou en bann larzan, larzan lotel, larzan transpor. Nou pe rod ziz pour nou fer lapel, pour nou ziz en lapel dan nou lakour dapel. Sa en presedans ki lemonn antye ki enterese dan jurisprudence, dan bann zafer zizman, pe regarde avek bokou latansyon. Akoz sa zizman ki nou lakour dapel ti donnen, i en zizman ki lakour Langleter in osi donnen, en zizman dan menm laliny avek sa zizman dan lakour dapel. Me ki nou'n vwar isi Sesel, en lapel in ganny fer dan Lakourdapel. Get mwan byen. En lapel dan Lakourdapel kot ou bezwen nouvo ziz pour vin ziz sa lapel lo sa lapel. Nou'n ariv a sa pwen. Nou'n vwar tou bann deroulman ki'n arive avek Komisyon Koripsyon, avek bann dimoun ki'n ganny arete, avoka etranze in mele. E ozordi, nou'n war pour dir sarz in ganny kite a trwa sa bann akize. Nou'n war pour dir lalwa in ganny entrodwir pour ki sa lenstitisyon antikoripsyon i kapab kontinyen fer son travay. E kestyon ki bokou pe demande, se ki eski sa detansyon ki ou'n retenir sa bann akize, ki'n pas Nwel dan ou kaso, ki'n pas lannen dan ou kaso, ki'n pas Pak dan ou kaso, eski sa bann letan detansyon ti ilegal akoz ti napa lalwa ki siport sa larestasyon, ti napa lalwa pour prosekite? Mon pa en avoka, mon pa konnen, mwan osi, mon pe demann kestyon. Me avek mon linyorans, e mon reklanm linyorans dan sa bann zafer legal, kredibilite sa Komisyon Antikoripsyon in definitivman ganny afekte negativman. Me De Silva in fer en entervyou byen brav lo televizyon pour sey eksplik sa zafer. Me i kler, i tre kler ki i annan keksoz ki pa'n ganny byen gete de le debi pour fer sir ki sa bann ka i al soup an kour. Konman en sivilyen, ler mon ganny dir pour dir en komisyon, apre 6 mwan ki'n detenir son bann deteni, son bann akize, ki ankor inosan ziska ler zot ganny prouve koupab, pour 6 mwan, e la, en lalwa in bezwen pase pour zot kapab kontinyen fer zot travay, mwan mon dir, i annan nen. Avek sa, mon ti a kontan dir zot bonswar e pas en bon sware. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. Aprezan i progranm par United Seychelles, US. Fodre leker, ou napa lafreyer, ou prepare pour nou lavenir. Mon'n fatige soufer, ti sa lanmen, me sa ros. Nou'n fatige soufer, Msye Tommy la, Msye Tommy lo, se ti nou dan mizer nwar. La Digue, Me 2022, 19 mwan anba gouvernman LDS, se bann larder parey ki ou tande preski partou toulezour. Lontan dimoun ti plenny son sor dan moutya, konmela zot plenny lo semen e lo rezo sosyal. Sitiasyon pe vin deplizanpli pir, me gouvernman i kontinyen fer sourdorey lo mizer e soufrans sa pep. Pour Digwa, zot soufrans i double. Malgre ki sakenn pe esey debrouye toulezour dan zot prop fason pour anmenn en dipen kot lakour, kou lavi kontinyen fer direksyon lesyel. 19 mwan apre, mon pa vwar ki sitiasyon La Digue in sanze. Mon kapab dir, si in sanze, in sanz pour le pir, me pa pour le meyer. Parski pri lavi, Pri lavi La Digue i dan en leta egzorbitan, i napa en standar, sak marsan pe fer son kalite pri. Apre, mon bezwen dir ou ki La Digue nou dan en leta konfizyon. Nou konfize, nou pa konnen kote nou pou bouze, kote nou pou ale. E akoz lotorite La Digue, ler nou pa konnen lekel lotorite La Digue. Nou annan nou MNA ki nou'n elekte. Nou MNA, son lavwa pa pe ganny tande kot i ale. Nou al kot sa liaison officer ki sipoze liaise avek State House. Li osi, letan nou ale, nou al kot li pour ganny en solisyon pour nou problenm. Zis keksoz i vir an ron, i vir an ron, e menm enn ler napa ditou en larepons. Alor, mon pa vwar lefikasite sa liaison officer. DA osi, lavwa konmsi pa ganny tande, ou pa dire in perdi pouvwar. I annan menm serten profesyonnel isi La Digue ki mon krwar pour dir i annan serten konpetans, me ankor Leta pa rekonnet sa. Nou vwar bann dimoun ki sorti Mahé, ki vin travay La Digue, e pourtan La Digue, nou annan dimoun ki kapab ranpli sa bann plas. Vre Digwa i touzour bann dimoun souriyan, bann dimoun ki lamitye i ouver avek nenport ki, me selman nou kapab vwar ki zot strese. Digwa i strese en kantite. Pa fasil pour bokou fanmir Digwa. Kan menm kekfwa nou war zot pe pase avek en sourir, me par deryer laport sakenn de nou, sakenn i fer son fason ki mannyer i pou kapab aziste lavi pour zot fanmir. Ou tann dimoun pe mirmire, dimoun pe koze pri lavi. Prezan kanmenm ou pe travay, ou pe ganny sa pti saler, ou pa vwar de bout pour ou kapab met ansanm. Menm si par ler zot pe ankouraze pour fer en pti lekonomi, met en pti keksoz de kote. Paran pa arive, fanmir pa arive. Soufrans sa pep i reel la ater. Gouvernman LDS i telman dekonekte avek larealite e soufrans sa pep ki zot pa ni menm konnen kwa ki komodite esansyel e kwa ki komodite debaz. STC in ferm son laport La Digue e lezot marsan sakenn pe donn son pri pour menm kalite komodite. E avek sa logmantasyon dan pri lafarin STC, en paket dipen slice La Digue in fini ariv 30 roupi. Pour konstri en lakaz de lasanm ozordi La Digue, i kout trwa fwa pli ser ki Mahé. Pri materyo konstriksyon in fini triple. En bal siman i kout 225 roupi, en tonn lapousyer ros ant 1000 a 1200 roupi, makadanm ant 900 a 1000 roupi, blok 6 pous plen 36 roupi, blok 6 pous trou 28 roupi, e en blok 4 pous i kout 25 roupi. Bann bato ki fer sa transportasyon La Digue pe deza konmans panse pour fer monte zot kou transportasyon, lefet ki pri dyezel in fini monte. Sa pou vedir ki bann pri pou kontinyen mont pli o. Tou in vir anba lao lo sa zil. E Digwa pe zis kriy osekour. Sistenm la ki mannyer pe ale, zis nou, nou pe tourn an ron. Parski nou ki pe soufer. Zot, zot pa pe soufer, zot. Ou al magazen, ou pran 500 roupi, ler ou fini sorti, ou'n ganny ou zis de bout komisyon. Ou napa, ou bezwen vwar kantite larzan. Prezan, ou pa konnen ki ou pou fer. Prezan, mwan ki pe depan lo sa pti biznes ki mon annan, i pa vreman ase sifizan pour mwan. Sa pti biznes ki mon annan, annan defwa kliyan. Pa tou kliyan ki antre la. Ou bezwen rod kliyan ouswa espere pour kapab viv. Sirtou isi nou La Digue, tou keksoz i enporte. Letan ou pe get pri marsandiz, pri materyo pour konstri, tousala in fini sot plafon. Ou napa larzan pour aste, tou keksoz i dormi, i trennen. Be zot, zot pa pe war sa, zot zis tou lazournen zot pe kriy isi, kriy laba. Be nou, nou ki pe soufer. Ed sa bann dimoun ki pe anmenn sa kargo lo zil. Fodre zot donn konsesyon sa bann kargo. E si zot pa donnen, be kargo pe aste son pri ki pe fer vini. Be still i pou monte. Sa promes lavi pli bon marse ti zis en bat latet, e ou tann zis en litani problenm. Bann kontra netwayaz semen ki pa ankor donnen, e bann kontrakter i konfize, pa konnen ki pou fer. En ice plant ki pa pe fonksyonnen i annan plis ki en mwan. Bann zenn ki dezespere akoz pa konnen kan zot pou ganny en bout later pour zot konstri zot lakaz. Zenn ki ganny difikilte pour ganny travay zis akoz zot paran i aktivis United Seychelles. nou ti ganny promet ki pri lavi pou amelyore e pou vin pli bon marse. E ki nou'n vwar, de plizanpli, keksoz i vin pli difisil, lavi i vin pli ser isi lo nou zil La Digue. Bokou paran, bokou manman in sey rod led lasistans sosyal, zot in ganny refize. Ki kantite dimoun i annan ozordi ki pe ganny asiste avek lazans? Mersi. Mersi. Konbyen dimoun, CEO, si ou annan sa sif? Ya, ziska la, nou annan 110 dimoun ki pe ganny benefis avek nou welfare. Yes. Mersi. Zis 110 dimoun, dan letan kot bokou dimoun pe kriy osekour avek sa lavi ser, zanfan ki pe dormi vant vid, zis 110 dimoun, ki fer sa i kat dimoun par distrik ki ozordi pe ganny asiste avek welfare. Dekoneksyon total gouvernman LDS avek larealite la ater dan nou kominote. Ek zot lafyerte ki zot annan, alor zot deside reste kot zot, manz zot soufrans e zot douler an silans. E zot pe priye pour tir sa gouvernman 2025. Isi La Digue, napa ni menm senk dimoun ki ganny lasistans sosyal. La nou'n vwar zot in vin avek en polisi transpor. Mwayen transpor Digwa pour bann dimoun ki al travay, bann zanfan ki al lekol, i bisiklet. Nou osi annan pick-up, club car e taksi ki deservi, ki donn zot bann servis. Nou vwar en polisi ki'n ganny forse dan lagorz Digwa san konsiltasyon. Zot koz lo latransparans, me selman ti napa konsiltasyon pour Digwa kapab fer zot lavwa tande. L'Union Estate, i reprezant sa lafyerte Digwa, sa leker La Digue. I bezwen prodwi manze, fri, legim, lavyann pour ed sitiasyon dan nou zil. Me ki nou vwar, L'Union Estate i reste vag, napa prodiksyon. Laboutik ou pase, i vid. Alors, ki pe arive avek L'Union Estate? La Digue, pour keksoz vin parey Mahé, at least pri manze balanse parey Mahé. Nou annan zis de bato kargo. Nou pe vin ek sa solisyon pour donn sa gouvernman. Nou annan zis de bato kargo, Awarak, Serafina, ki anmenn manze lo nou zil. Alor nou pe demann sa gouvernman, silvouple, ede, sibvansyonn sa de bato kargo, ed zot avek zot fuel, ki kekfwa keksoz lo nou zil i a reste en pe parey lo Mahé. Me pli gro sok, se leta ki laferm L'Union Estate in arive. Sa laferm ki avan LDS ti vin o pouvwar Oktob 2020, ti pe prodwi en varyete legim, ozordi in vin en lafore tout sort kalite zerb, e dan son magazen, ki annan zis prodwi lavyann, pri in fini mont a en oter egzorbitan. In ogmant par 10 a 15 roupi an plis. Sa plantasyon lavanniy ki zot koz lo la, i sal e pa pe ganny mentenir. I ras ker pour vwar leta laferm ozordi. Kestyon ki bokou Digwa pe demande ozordi, se ki rezon deryer les laferm L'Union Estate dan sa leta? Digwa i alors anvoy en mesaz kler. Redonn Seselwa son lazwa de viv konman en kominote, konman en pep ini dan nou diversite. Ser, frer, zabitan Digwa, tou dernyerman, mon ganny sans pour mwan vin vizit zot zil e mon ganny loportinite pour koz avek bokou zot. Zot en pep ki tre poli, sirtou zot bann zanfan ki pase lo bisiklet, ki pa ni menm konn mwan, me zot dir mwan bonzour, msye. Zot en pep ki travay dir, mon vwar ki mannyer zot toultan pe fer lot demars pour zot ganny en lavi. Zot zil i tre prop e son lanvironnman tre zoli. Me mon'n osi vwar en pep ki de plizanpli pe ganny bokou difikilte. Bokou zot in konplent avek mwan bann promes ki ti ganny fer, me ki pa'n ganny akonpli. Bokou zot in koz ek mwan lo pri lavi, ki mannyer i ekstrememan ser. E ler i konpar avek Mahé, in vin preski ensiportab. Bokou zot pe demande ki gouvernman i reouver STC, afer pour fer bann keksoz vin pli bon marse. E la nou, nou zwenn zot dan zot demann pour ki gouvernman sibvansyonn dyezel, pour ki bann komodite apre ki zot in ganny transporte, i a pli bon marse ki i ete ozordi. Konman en pep, zot merit mye ki sa. Zot kontribye en kantite dan lekonomi nou pei. Nou vwar lakantite tourizm ki vin lo zot zil. Se pour sa rezon alors ki nou pe demande la aswar ki i annan en zefor spesyal pour soulaz difikilte ki pep La Digue pe pas ladan. Pour envestir dan Digwa, gouvernman i rod tou sort kalite leskiz. E pourtan, i plis ki pare pour depans 70 milyon roupi lo en lopital ki pa annan en prop departman X-ray. Kan zot menm zot, zot in dir mwan, letan mon ti pe koz ek zot, ki ozordi napa ase nurse, napa ase dokter, bann ward i vid. E statistik zot in donn mwan, se ki i annan zis de a trwa dimoun par lannen ki bezwen fer X-ray. Alors, pour nou i kler ki sa gro lopital i zis en white elephant ki pe sey ganny forse dan lagorz Digwa akoz lanbisyon en endividi. Nou panse ki larzan ti kapab ganny servi zisteman pour sibvansyonn dyezel, pour fer bann komodite de baz vin pli bon marse, e osi pour moderniz sa lopital ki deza egziste. I pou kout bokou mwen ser ki pour al fer enn nef. Enn nef, si evantyelman i neseser, i kapab espere. Pep Digwa, i kler ki ozordi dan Sesel, nou annan nou en gouvernman ki'n dekonekte avek sa pep. E pour nou, ansanm avek zot, nou annan zis en opsyon. E sa se 2025, tir zot o pouvwar. Fodre leker, ou napa lafreyer, ou prepare pour nou lavenir. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan i progranm par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar tou dimoun. Dan Sesel ozordi, dan plipar landrwa travay, i annan serten travayer ki pe fer fas ek difikilte. I kapab dan bann lantrepriz piblik, dan servis piblik, dan prive e dan bann lotel. Bann travayer konmela nepli kapab koze dan louvraz, zot pe travay avek lafreyer. I annan lotel mon konnen, si travayer i koze, zot ganny apele avek zot siperyer pour ganny remontrans. Mon konnen kot IOT aktyelman, i annan en pake keksoz pe pase laba. Menm mon'n antann Minis ki'n vini dan kestyon dan Lasanble Nasyonal le 17 Me, Minis ti dir ki i pa'n ganny okenn konplent ki sorti laba kot IOT. Me resers ki mon'n fer, i annan konplent ki'n ganny anmennen kot Minister Lanplwa. Ler bann dimoun in ariv laba, i annan serten bann dimoun kot Lanplwa in dir ek zot pour dir sa pa vin anmenn kot zot. E bann dimoun in al kot bann union, e la bann union in refer zot avek FSA. Mon'n al pli lwen ki sa, mon'n fer resers kot FSA menm, kot larepons ki mon'n gannyen, zot in ganny en kantite konplent ki IOT pe fer dimoun sanz ler travay, dimoun ki reste Anse Boileau, Anse Royale, pe ganny afekte akoz zot ti pe travay zis lizour, prezan IOT pe fer zot vin trwa fwa, trwa shift, savedir 6 er 2 er, 2 er 10 er, epi 10 er 6 er, me IOT pa pou donn zot transpor. E sa, sa bann dimoun pe fristre, pe demande ki mannyer zot pou vin travay. Dapre lenformasyon ki mon'n kolekte, in dir pour dir IOT pe servi en stratezi pour fer sa bann dimoun degoute travay pour ale, akoz IOT pe deza fer legzersis, pe pous dimoun san swiv prosedir pour termin dimoun. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Pandan sa sesyon reponn kestyon, nou'n tann Minis fer serten deklarasyon kot in dir sa bann keksoz swivan. In terms of bann linyon, i annan de linyon an partikilye ki nou travay vreman close avek. Wi, nou travay very close avek SLU, avek SFWU. E nou annan en bon rapor letan nou koz avek zot. Mon bann frer ek mon bann ser, nou'n tande ki Minis in dir. Minis in dir son minister i travay ek de union. Be kot lanrezistreman union, i annan trwa linyon travayer ki anrezistre. Minis in dir osi ki sa bann union, zot devret vin devan, sa bann ki pa ankor vin devan. Si i annan trwa union ki lezitim, ou travay ek de, savedir i reste zis enn. Me pour lenformasyon piblik, mon ava fer konnen pour dir tou le trwa union in zwenn ansanm e zot pe travay ansanm an konparezon. Sa zafer laz pansyon ogmante, sa trwa linyon ti zwenn avek Fon Pansyon. Rankont ki ILO ti fer tou resaman kot Eden, sa trwa linyon ti zwenn ansanm. Redundancy kot SPTC, sa trwa linyon in zwenn ansanm pour al reprezant zot bann manm. Ki mannyer Minis pe kriye, pe dir ek sa bann linyon ki pa ankor vini, vin devan, kan sa bann linyon in deza vin devan pe travay ansanm? Ki mannyer Minis pou dir i travay ek de linyon kan tou sa bann linyon i fer zot grievance dan menm landrwa e ki pe kominike avek son bann zofisye dan Departman Lanplwa? Mon bann frer ek mon bann ser, nou trouve parfwa ler bann lezot partner i le travay avek gouvernman, gouvernman pe fer dominer, pe fer en lapros gro lebra pour pa travay avek sa bann lebra, e i vini avek tou sort kalite keksoz pour li zistifye konmsi li i byen e lezot partner i mal. E la ozordi mon'n met devan zot pour zot war pour zot menm, pour dir problenm ki annan kot i konsern travay Sesel, se gouvernman ki pa pe donn zot langazman, e lezot partner parey union pe donn langazman. Fodre espere, apre ki zot in ekout mwan ozordi swar, zot in war en laklerte, e zot in war pour dir gouvernman, sirtou Minis ki responsab travay, pa'n koz laverite. Mersi pour ekout mwan e bonswar. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Bonswar Sesel, bonswar tou Seselwa. E lamazorite Seselwa ozordi i lo petet, pe fye petet, si zot pou ganny en pti ogmantasyon saler, si zot pa pou gannyen. Mon bann frer ek ser, travayer Seselwa pe soufer dan sa pei, pri lavi in o, e Seselwa li, travayer i lo petet, si pou ganny en pti ogmantasyon, si pa pou gannyen. Tandis ki lo lot kote, nou war bann gro gro biznes ki zot, zot pe benefisye, zot pe ganny tou bann GOP ki zot bezwen. I pa enportan si annan Seselwa ki kapab fer sa louvraz, zot still pe ganny zot bann GOP ki zot bezwen. I annan menm Seselwa dan sa bann biznes ki apply pour sa bann pozisyon, sirtou bann pozisyon senior, supervisor, assistant manager, manager, ki pa ganny sa bann travay, e apre zot war GOP ganny donnen, e apre zot, dan bokou ka, zot bezwen vini montre sa etranze ki mannyer pour fer sa louvraz. Bokou nou bann Seselwa kite, degoute, e zot ale, sirtou dan bann sekter touris. Mon bann frer ek ser, eski sanmenm sa sanzman ki zot ti pou anmennen? Eski sanmenm sa transformasyon ki zot pou anmennen? Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Ozordi, bann travayer napa ditou konfyans dan sa Minis Lanplwa. Nou'n war tou resaman, dan Minister Lanplwa, sirtou. Nou'n war tou resaman, zot in vin dan Lasanble Nasyonal, bokou koze, gro gro koze, me tou Seselwa ki pe travay ozordi, i konnen pour dir larealite dan travay i totalman diferan. Dan sekter touris, bann travayer napa konfyans, ni dan son Minister Lanplwa, ni son Minis Touris. Bokou koze, me larealite i diferan. Par egzanp, sa case Kempinski, mon bann frer ek ser, eski zot krwar si bann travayer ti al kot Minister Lanplwa, parey Minis ti pe dir dan Lasanble Nasyonal, eski sa problenm zot krwar ti pou ganny rezoud? Nou tou nou konn larepons, i non. Sa msye ozordi manke ti ankor dan pei, e problenm ti ankor la. Ozordi, pour Seselwa ganny en solisyon, i bezwen al lo Facebook, i bezwen poste lo Facebook, i bezwen poste dan zournal, i bezwen poste al kot Msye Ralph Volcere pour li poste lo Facebook, met presyon pour li nou pou ganny en solisyon. Ki sa minis pe fer? Zis vin dan Lasanble Nasyonal, Minister Lanplwa, ki zot pe fer? Zis vin dan Lasanble Nasyonal, koz bann gro gro koze, me larealite i diferan. Mazorite travayer Seselwa, Seselwa ordiner, napa konfyans dan sa sistenm ki la. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Tou nou konnen ki arive avek en case, ek sa case, case karton, letan i dan lapli, i mouye, e ou'n pyetin, pyetin lo la, i vin en espes ladob koumsa menm. Sanmenm sa ki'n arive avek sa case, mon bann frer ek ser, zot konnen ki case ki mon pe koz lo la. Mon bann frer ek ser, sa gouvernman ozordi i dir nou serye. Pe lager kont koripsyon serye. E la, Msye De Silva e CCS, vin dan Lasanble Nasyonal, dir amann lalwa, vitman, e lannmen bomaten, pa ni menm 48 er tan, Prezidan in sinyen, OK, retourn ankour deswit menm, menm zour menm, rekomans case, sarz sa bann dimoun, tou sort kalite sarz. Apre nou konpran, lalwa ki ti la pa ti tro bon, ti mank bann konplo ladan, ti konplo pour fer blansisaz larzan, la in vin konplote, pour fer konplo, pour konplote, pour fer blansisaz larzan, so in azout ankor de trwa konplo, so la, dapre zot, zot dir, lalwa i bokou pli for. Mon bann frer ek ser, zot dir nou serye pe lager kont koripsyon. Annou gete, si vre. Travizory. Pa bezwen mon nonm plis ki sa, mon krwar tou Seselwa i konnen ki mon pe dir. Kontra pe kasyet, kontra pe pas par Komite Defans de Lasanble Nasyonal, napa zafer ki kontra pour pa montre sa kontra. Ki annan dan sa kontra ki zot pa le montre? Bokou Seselwa pe demande si annan koripsyon dan sa kontra ki zot pe montre, ki zot pa le montre. SBC. SBC ozordi, zot pa kapab anmenn SBC dan Lasanble Nasyonal. Per pour bann manm Lasanble Nasyonal demann SBC kestyon. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. I annan en rapor koripsyon dan Plantation Club ki ti arive avek Prezidan. Akoz i pa fer piblik sa rapor? OK? In taye, in siny sa Bill, sa amannman dan lalwa ki tre byen, me akoz tou sa letan, plis ki en an, sa rapor i avek li, si i serye pour lager kont koripsyon, akoz i pa fer sorti sa rapor? Mon bann frer ek ser, i montre nou en kantite keksoz ki pe arive. Ozordi, Sesel, ti a lepok, letan komodite de baz ti monte, gouvernman avan ti ganny pake lensilt, leokri, lasasen, PNQ Lasanble Nasyonal. Ozordi, letan zot fer monte komodite de baz kot STC, zot fer advertisement avek nou, zot dir nou, pa ou benefisye kot STC, kot STC nou benefisye. Mon bann frer ek ser, mersi pour ekout mwan. Nou a koze laprosenn fwa. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti bann progranm politik e i ti pas dan sa bann lord swivan: One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS.